Tervetuloa. Täna on neljapäev, 10. august. TV3 eetris on Tallinna uudised. Vaatame üle, millised teemad on hetkel Tallinnas aktuaalsed. Linnal on plaan jätta püsivalt käima Kopli ja Tondi vahel liiklev trammiliin number 6, mis on osutunud sõitjate seas väga populaarseks. Jaa, võiks küll, sest ma saan Koplist kesklinna kas või kui muud teed on kinni või midagi. Nii et praegu ka mind ikka aitab. Miks keset suve on hooldekodudesse tekkinud järjekorrad? Vastus, hooldereform on tekitanud suure huvi nende kohtade vastu. Võib-olla siin natukene Eesti äärealadel on kohti, kuid siiski ma pean ütlema, et sisuliselt on kohad täis. Alustame teemaga, mis toob kindlasti naeratuse näole väga paljudele tallinlastele. Nimelt, linnal on plaan püsivalt käima jätta trammiliin number 6, mis sõidab Kopli Tondi suunal. Septembrist lisanduvad veel ka vanad head tuttavad trammiliinid. Septembri alguses alustavad taas tööd trammiliinid number 2 ja 4. Trammid number 1 ja 3 hakkavad liinidel uuesti sõitma oktoobri alguses. Trammiliin number 6, mis hetkel teenindab Kopli Tondi suunda, jätkab tööd vähemalt septembri lõpuni, kuid linn kaalub ka võimalust jätkata number 6 trammiliiniga edaspidi. Tuletame meelde ajalugu. 20 aastat tagasi meil oli trammiliin number 5, mis siis liikus vana lõuna trammidepoo ja Kopli suuna vahel. Toona nõudlus selle liini vastu oli suhteliselt hõre, seetõttu otsustati see sulgeda. Ja me näeme, et trammiliin number 6, mis sai nüüd käivitatud sellise ajutise meetmena ehituse ajaks, on tegelikult näidunud väga suurt huvi kogu selle nii-öelda trajektoori vastu. Ja siis, kui meil muud trammiliinid tulevad tagasi, siis me hindame veel kord seda nõudlust, vaatame, kuidas inimesed sõidavad. Aga kuidas tundub muidu, et kas see number 6 tramm võiks ka tulevikus üldse püsivalt sõitma jääda? Jaa, sellepärast, et ta viib mind sinna, kus mul vaja on. Olete harjunud juba ja... Jaa, väga mugav on. Tahaks, et jääks. Jaa, võiks küll, sest ma saan Koplist kesklinna kas või kui muud teed on kinni või midagi. Nii et praegu ka mind ikka aitab. Praegused muudatused trammiliinidel on tingitud Vanasadama trammiliini ehitusest, mis algasid selle aasta märtsis. Tööde tulemusena valmib ligi 2,5-kilomeetrisel lõigul uus trammiliin, mis algab Kivisilla ja Gonsiori tänava ristmikust ning ulatub kuni Põhjapuiesteeni. Me jälgime pidevalt seda ehitusprotsessi ja vajadusel mingid väikesed korrektsioonid ikka teeme. Üldises plaanis on tööd kulgenud graafikus. Jääme lootma, et nii see ka jääb. Hooldereform, mis käivitus 1. juulist, puudutab paljusid omavalitsusi, sealhulgas ka Tallinnat. Kuu ajaga on välja tulnud reformi pahupool. Nimelt on märkimisväärselt pikenenud hooldekodude järjekorrad, mõnedes lausa 10-kordselt. Juhtuda võib, et kõige suuremad teenusevajajad jäävad seetõttu hoopiski ukse taha. Hooldereform keset suve on kasvatanud hooldekodude järjekorrad mõnes kohas 10-kordseks, väidab Tallinna abilinnapea Bettina Peskina. See, et kohalik omavalitsus maksab inimesega kahasse koha kinni, on huvi kergitanud lakke. Hooldusreformi tulemusel, kui riik nüüd rahastab täiendavalt inimeste hoolduskulusid, on tekinud väga suur tung teenusele. Ja see omakorda on tinginud selle, et paljud erahooldekodud, neil on nüüd võimalus valida endale kergemaid kliente. Tallinn kandis ka enne reformi teatud määral patsientide kulusid. Nüüd, mil summad on tõusnud, on ka huvi selle võrra suurem. Ja täituvad ka erahooldekodud. Samal ajal võivad aga tõelised abivajajad jääda kohast ilma. Sest suure hooldusvajadusega, eriti vaimse tervise probleemidega inimesed jäävad ekslema ja otsima kohta. Peale selle, hooldekodudes napib töötajaid. Neid on seal pea alati tarvis. Erandiks ehk on ainult Iru, kus hetkel on kõik töökohad kaetud. Selles valdkonnas on krooniline tööjõupuudus. See on üld teada ja sellepärast ongi imelik, et seda reformi alustati valest kohast. Tegelikult oleks pidanud eelkõige seda teenust standardiseerida,
ja seada siis nõudmised, mitu hooldajad ühe kliendi kohta või tähendab mitme kliendi kohta, kui palju hooldajad. See kõik on kahjuks jäetud viimasele hetkele. Kõik nõustusid aga, et reform on hea ja vajalik, aga nagu öeldakse, saatan peitub detailides. Nüüd oleme siin stuudios otseühenduses Sotsiaalkindlustusametist Evelin Kaasikuga. Evelin, öelge, kuidas teie meelest on reform käivitunud? Hooldereform on olnud edukas. Poole aasta jooksul, mis on olnud ettevalmistusaeg nii omavalitsustel kui teenusosutajatel, on kõik osapooled oma tegevused ära teinud. Ja on kohalikel omavalitsustel ka kehtestatud oma piirmäärad, millises ulatuses siis hoolduskomponenti kompenseeritakse. Riik eraldas raha 39,2 miljonit eurot selle aastal. Ehk siis see peaks olema kasutuses 1. juulist kuni 2023. aasta lõpuni. Siit aga läheme lasteaedade teema juurde. Ka lasteaia hooaeg on kohe-kohe algamas, kuid lasteaia kohti on Tallinnas jätkuvalt puudu kõikides linnaosades. Lähiaastatel plaanib linn ka uute lasteaedade ehitamist. Täna pandi nurgakivi Magdalena lasteaia uuele majale. Tallinna elanikkond kasvab, asumitesse kolib üha enam noori peresid ja lisandub lapsi. Paratamatult kerkib üles lasteaia kohtade vajadus. Ka kesklinna elanikkond nooreneb. Asula tänaval nurgakivi saanud kaasaegne lasteaiahoone aitab leevendada kohtade põuda Magdalena piirkonnas. Meil on plaanis rajada 8 uut lasteaeda ja tegelikult kõik linnaosad on nagu selles plaanis olemas. Kohtade vajadus on linnaositi erinev. Abilinnapea Andrei Kante sõnul on hanked uute lasteaedade rajamiseks välja kuulutatud. Paraku kulub tingimuste läbivaatamisele oma aeg. Kuhu on pilgud pööratud? Kindlasti meil on puudu sõimerühmadest, see on selline karjuv vajadus. Ja kesklinna linnaosas ja ka Põhja-Tallinnas on ka tavalasteaia rühmade põud. Lasteaia kohtade järgi on suur vajadus veel Pirital, Haaberstis ja Nõmmel. Linn on lasteaia võrgu kaardistanud. Kui varem renoveeriti aastas 4 lasteaeda ning rajati 1 uus, siis nüüd on kava ümpervaatamisel ja tahetakse teha rohkem. Hoone fundament peab olema tugev. Teadmistele pannakse alus juba lasteaias. Seepärast ongi alusharidus kõige alus. Magdalena lasteaia vana maja lammutati, kuna see oli amortiseerunud. Uude hoonesse on kavandatud 1 sõimerühm ja 5 lasteaiarühma. Järgmise aasta septembrist on Magdalena lasteaia direktori Helen Kõima sõnul ruumitais laste kilkeid. Oluliselt paranevad õpetajate töötingimused. See on tuleviku lasteaed, et siin on lastel väga palju põnevaid võimalusi. Et lisaks esimese asjana on siin väga palju rohkem ruumi rühmaruumides, siis paranevad muusika- ja liikumistundide võimalused, et samamoodi lähevad ruumid suuremaks ja avaramaks ja kaasaegsemaks ja modernsemaks ja palju-palju põnevamaid võimalusi pakuvad ka õpetajatele oma töö tegemiseks. Kõima märgib, et nende lasteaia vanas majas oli oma köök ja seal tehti süüa. Uuteski ruumides saab olema köögiblokk. Me oleme olnud lasteaed, kes ei ole toitlustusteenusele üle läinud, et oleme olnud oma köögi ja oma söögiga ja uue maja valmides siis läheme sellele samale teele tagasi. Et enne seda me olime juba ka maheköök. Uue hoone ehitab vanalinna ehitus, investeeringu kogumaksumus on 6 miljonit eurot. Avamine on plaanitud järgmise aasta sügisesse. Nüüd aga läheme looga hoopiski Pääsküla jäätmejaama, kus on üsna värskelt avatud uus parandustöökoda. Huvilistel on seal nüüdsest võimalus tegeleda metalli parandustööga ja seda kõike kogenud meistri juhendamisel. Uhi uus parandustöökoda Pääsküla jäätmejaamas ootab küll neid, kel vaja korda teha mõni katke läinud tarbese. Koha peal on ka meister, kes vajadusel nõu annab. Ma võtsin kodunud kaasa sellise riidepuu, mis on natukene päevi näinud. Siin on üks ratas puudu. Kas sellise asja saab siin Pääsküla parandustöökojas korda teha? Parandustöökoda nimi ütleb ära, et peaks sama parandada, aga kuna ratast ei ole, siis peaks, siin on midagi juppe, kinga alused, siis peaks tegema sellise asja, et võtaks selle ühe ratta ära ja vaataks mööblipoodidesse. Võibolla leiab samasuguse. Mina annan nõu ja annan vajadusel vahendeid
kasutada ja ruumi on siin siis, et saab paljudel inimestel ei ole kodus töökoda ja head nõu ka vist jääb mõnikord vajaks. Parandustöökoda Pääsküla jäätmejaamas on pigem metallitöö suunitlusega. Koha peal saab metalli lõigata, keevitada ja puurida. Mida siin teha saab? Siin saab lihvida, siia käib poleerikettad veel otsas, see on selline lihvimise poleerimise käi ka lisaks, et põhikäi on seal. Eks saab metalli vähemaks ja õige kuuliseks lihvida. Aga see masin? Puurving. Väga levinud ja vajalik asi. Ta saab siia vahele metalli kinnitada tugevalt igasuguste nurkade all. Ongi kõik juba? Nii, tagasi ja? Tagasi üles ja... Nii, ja siit jälle kinni ja... Noh, jumal okei, nii et naised tulge puurima. Võib ju küsida, et miks üldse asju parandada, mis kasu on näiteks ühe tooli korda tegemises, kui uue saab ju poest osta. Tallinna jäätmekeskuse juhataja sõnul on igal esemel oma ökoloogiline seljakott. Asjade tootmiseks kulub tegelikult palju rohkem loodusressurssi, kui me siin näeme. Nii et keskmiselt võib öelda, et üks asi tuleb korrutada 30-ga, siis saab teada, et palju loodusressursse siia selle tootmiseks on läinud. Nii et kui ma ühe tooli teen korda, siis tegelikult ma pääsin 30 korda rohkem materjali. Pääsküla jäätmejaama parandustöökoda on avatud teisipäeviti ja kolmapäeviti kella 3-8. Hea uudis on nüüd pakkuda ka neile, kel meeldib muuseumi avastada. Nimelt saab Kalamaja ja Kadrioru raamatukogust tasuta laenutada muuseumi pileteid, millega saab külla minna Tervisemuuseumisse, Tallinna Kirjanduskeskuse ja Tallinna Linnamuuseumi filiaalidesse. Kuidas see täpsemalt käib, selgub juba järgnevast loost. Tere! Nii, tere päevast! Ma kuulsin, et siit saab laenutada muuseumi piletit. Jaa, teil on õige info. Ma tahaks minna Tervisemuuseumisse, kas sinna saab ka? Just saab. Selline see pilet siis näeb välja ja saate siis kahe nädala jooksul laenutada nendes muuseumites. Kalamaja raamatukogu poolt tuli see idee ja nemad olid saanud selle idee Ameerika Ühendriikidest. Meil on eesmärk tegelikult olla kättesaadavad ja Tallinna linn on üldse teinud väga palju selleks, et võimaldada inimestele muuseumisse pääsu, nii et meil on ka olemas igaku esimesel pühapäeval muuseumi pühapäevad, aga kui siis on rahvast liiga palju, siis nende samad laenutatud piletitega saab tulla privaatsemalt. Muuseumi pileteid saab laenutada Kalamaja ja Kadrioru raamatukogudest ning ühispiletiga saab külastada kõiki Tallinna Linnamuuseumi ja Tallinna Kirjanduskeskuse filiaale ning Tervisemuuseumit. Järjest populaarsem on, et Kalamaja raamatukogus hetkel vabu pileteid ei ole, on välja laenutatud ja Kadrioru raamatukogus veel on mõni vaba pilet. Laenata saab kas perepileti või üksikpileti 14 päevaks, üks kord kvartalis. Kas raamatukogus pileteid on saadaval, saab kontrollida Estere kataloogist. Vaatame nüüd üle lähipäevade ilma ning kokkuvõtlikult ja lootusrikkalt võib öelda, et suvi ei ole kuhugile kadunud. Eeloleval ööl on vähese pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Õhutemperatuur on 11-13 kraadi. Päeval on vähese ja vahelduva pilvisusega ilm. Pärast lõunal võib sadada ka hoovihma. Sooja on 19-22 kraadi. Laupäeva öösel on enamasti selge ja kuiv ilm. Õhusooja on 10-12 kraadi. Laupäeval on pilvi vähe ja ilm püsib sajuta. Õhutemperatuur on 20-22 kraadi. Pühapäeva öösel on enamasti selge ja kuiv ilm. Sooja 10-13 kraadi. Päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 21-23 kraadi. Selline oli neljapäev 10. august Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas homme õhtul kell 18.15. Ilusat õhtut!